Nyob zoo nawb tsoom niam tsoom txiv, tsoom phooj tsoom ywg, txhua leej txhua tus nyob saum huab saum cua cov hmov thiab tshua. Hnub no tuaj txog rau ntawm Pab Tus Xais nab qhuas luas Vias Cas ne, yuav coj cov niam cov txiv yog tsoom phooj tsoom ywg tshwj xeeb tshaj plaws yog cov me tub me nyuam tseem yau yau, nrog rau cov niam cov txiv uas laus laus lawm yom, mus qhov twg mus tsis tau lawm na, es nyob hauv tsev tsis tau mus ncig teb ncig chaw. Yog li ntawd yom, kuv thiaj li thau qhov no xa mus rau tej niam tej txiv cov pog cov yawg tsis tau mus ncig teb ncig chaw thiab tej me tub me nyuam uas tseem loj hlob tab tom kawm ntaub kawm ntawv. Rau rau siab kawm ntawv nawb tej me tub me nyuam sawv daws ne, yuav tau tuaj pom tej npas tej moos ne, tej teb tej chaw uas xab maim tshiab no lawv pauv mus lawm deb lawm na. Zoo nkauj heev na. Muaj li cas tom ntej kuv mam coj nej mus saib txuas ntxiv na tsoom phooj ywg sawv daws na, zoo nkauj tiag tiag na.